呢一條影片咧係會示範咧點樣去到disable 咧最新嘅 Mac 機咧，佢有一個叫做 SIP 點樣 disable 咧？呢一個 SIP System Integration Protection 咁我哋咧首先開機嘅時候咧要撳實呢個 power 掣呢個 power 掣咧撳實佢嚟開機，即係開機嘅時候咧唔好放手咁撳實咗之後咧，開機嘅時候咧會有一個 button 咧就叫做 Options。咁入咗 Options 之後咧，就進入呢個 Recovery Mode 啦進入咗 Recovery Mode 之後咧，其實係要揀呢個 macOS 嘅 user 打入嗰個 user 嘅 password 咧，就入咗嚟㗎啦。咁入咗嚟之後咧，我哋去 menu bar 嗰度咧揾utilities揾 utilities， 跟住咧就揀 terminal。咁揀 terminal 之後咧，我哋咧就睇一睇而家嗰個 status 先。我哋打 CSRUT status CSRUT status enter。咁我哋睇到咧，而家嗰個system integrity protection 啦係生效緊嘅 ，enable 緊嘅咁而家咧，我哋咧就要將佢咧係disable 佢。CSRUT disable。咁佢就再確認啦。喂，你係唔係真係要將呢一個 system integrity protection 咧係關上咗佢嘅咧？我哋揀 yes。咁咧就要打密碼嘅要打呢個 user 嘅密碼嘅。咁剛剛咧我就打咗密碼。咁而家我打密碼之後咧，嗰個system integrity protection 咧已經係關閉咗。咁我而家咧最緊要咧就係話再 restart 呢部電腦。咁 restart 完之後咧，嗰個system integration protection 咧就會係關閉。咁如果係執行一啲custom software 咧，係會快速好多嘅。